P'esei ta ahorita business number one. Yes. Sa. Bo tin two and three ainda. Mi ta kòrda den temporada di covid mes, mi uñanan mes tabata bira basta largu ke mi a kuminsá hasi gel polish, mi ta kuminsá, semper mi a gusta e rushimenti uña ku kiko, pero mi nunka mi no ta tin mag di mi mama ke men kada bes ta den fakansi so, si si tin un siman di fakansi mi a rushi mi uña sinku bia, si, diferente koló, si ke mi ta gusta un hasimentu di uña, kabei, make-up, dus mi di dos business yama Curls and Colors, Awor aki e ta un tiki mas trankil. Mi sa bo, mi gusta hasi mil kos pareu ke men kada temporada mi ta tin mi fasenan di kosnan ku mi ta hasi. Den covid mi ta kòrda mi mama a like kumpra un set nail kit, anto mi a kon kuminsá hasi uña. Mi a kuminsá hasi uña, nos a tin un apartamento dilanti di kas, mi a kambia henter e apartamento hasi mi salon, mi amiganan a kuminsá bini, asina mi a kuminsá hasi Free of uña. charge? No, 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 no. Oh. No, si no, no ta business, no ta No. charity esaki. No, mi ta train, pero bo ta yuda mi ku algo, paso e materialnan ta ken ta paga nan. Yeah. Ja, pero p'esei bo mester tin hende rond di bo ku ta komprondé bo tambe. Esei ta, nos ta bini Nos ta di yega esei, na nos ta esei, yega na nos ta esei. yega na esei. Pero si.